Ó báiyain, tuáñr ekkán kalcár asé, tuáñr ekkán rosom rewaj asé. Tuñí forai félo dé óile Allah taalaye tuáñre honódin kamiyab nogoríbo e zominor mazé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. E ayat ibár mazé hoódde, tuáñrar loiyóre Yohúdi ar Nasára ókkol honótte razi noóibo, zetukkún foijjonto tuñí ítarar dinor etteba nógoró. Aññí ayat ibá yót forónor moksód óilde, añárar boóut báiyain ókkolé western kalcár ókkolóre afnaiyóre ók, yárfore western kantri ókkolé estemal gorédde esteláhat ínoré estemal goríyóre óile ók, yárfore dhoilla bodhoilla torika, zenní loiyóre ítararé razi gorá za. Hátta Allar dinor bagawot gorá foillé udda añára gorí félair. Sirif añára saidde western kantrir nozoror mazé foribólla, añára ítarar nozoror mazé foillé, añára tarár hañsé uggúa dhoóñr manúic boni fariyúm, añára ítarar dhoóñr dhoóñr konfarens ókkolor mazé cámil ói fariyúm. Aññí zodi íin nogorí dé óile añáre íin ammá norakíbo. Sirif yiánolla bóli eriya. Añára taráre kúci goríbolla, uggúa dhoóñr manúic bonibolla, tarár sogór mazé ekzon dhoóñr uggúa ekthibis bonibolla bóli. Te aññí tuáñrar yián nohoóidde, tuáñra tarár loi taalluk norakíba. Taalluk rakíba. Zeilla Rosúl sallallahu alaihi wasallame bibinno zuddór cómor mazé, bibinno dhoilla bodhoilla zorurotor woktór mazé tarár loiyóre boro boro dhil ókkol goijjé. Tarár loiyóre cántir sulahnama ókkol goijjé, dhoóñr dhoóñr. Tarár loiyóre elaka accíl. Endilla torika íba loi goró. Kintu taráre tuñí dustó nobanaiyó. Kiyólla? Zetukkún foijjonto tuáñr iman durbol gorí félai nofaré, komzur gorí félai nofaré, tarár dinor etteba gorai nofaré, etukkún foijjonto tuáñr fisali eri nodibo, tuáñr loi razi noóibo. Ó báiyain, e profailor mazé human rights defender, gender equality soinna, yárfore zaiyóre feminism supporter, aró eto dhíkka no lekó dé, báiyain, únore óilde kensare dóijje dé. Ítara saádde nizoré nize ekzon, mane aññí ki nogorí, jihad fosón nogorí, musolmane ze hodin aidiyoloji mane dé ínoré aññí beci giya gorí, extremely, strongly ínoré sibi dóriyóre aññí mainto nosai. Yián buzáibolla goré din, tarár nozoror mazé aibólla. Tuáñrar notija hon tarár dike óibo dé hoó faro né? Mokkar mazé hodin munafek ókkol accíl. Ítarar babote uggúa Kuranor mazé ayat asé dé, وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. Zeéñtte mumin ókkol loiyóre mulakat goittó, ítara hoitó dé, añára tó tuáñrar fúañti iman ainní, aññí tó din Islam biccác goijjí. Otoso íte bútore bútore beggín cóitani beggín gorér. Musolman loi zeto dhíkka ducmoni gorá forér, yárfore zaiyóre musolman maroiya ókkolor, katel ókkolor sáñt diya forér, beggín goittó íte. Musolmanor hóbor ókkol tarár hañsé loi zai ditói. Te uitar zeéñtte uitarár loi kafer ókkol loi zoma óito, dol óito, hoitó dé, وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنما. Zeéñtte cóitan loiyóre, yáni kafer ókkol loi dol óito, إنا معكم. Añára tó tuáñrar fúañti así. Añára tó ítarar loiyóre istehza gorídde, ekkán gorí mozak gorídde. Musolman ókkol loi bóle tará mozak gorédde. Tuáñra yó, tuáñra íin goittó laiggó dé. Tuáñra zeto saibá só, no, añára hóde giya nogorí, ítara óil extremist ókkol, beci kottorponti ókkol. Musolman, ó báiyain, tuñí zeto saibá só, Islam bad diyóre izzot tuaibólla, beizzoti hámaka óiba tuñí. Tuñí hámaka beizzoti óiba. Ótolla hoiddé, akól thíkanar mazé ano. Fuñza-fuñzi íin loiyóre honó faida nái. Tuáñr tarík yad goró. Tuáñr taríke tuáñre ki cíkka de, taalim ki de, yián yad goró. Begairotor dhíkka arekzonor ibtida goríyore no táikko. Hélafot céc óiye de, bout hoddin ódde noór. 100 bosór ódde Hélafot Usmaniya céc óiye de, 100 bosór ódde noór. Hoóñtte tuñí mayusi mazé foitto laiggó, mayusi yián kufri. Musolman ókkolólla mayusi nái. Musolman hoódde íba tákile, Allar din zodi protiষ্ঠা gorí faijjé dé óile, kayem gorí faijjé dé óile, wokto yiánor mazé íba gazi, zodi kayem gorí no fare, duniyaittú giyé goi íba cóhid. Duno surotor mazé tuáñlla Allah taalaye najat raikké, Allah taalaye ajor raikké, tuáñlla bóliyore sowabor rasta kúla raikké duno surotot. Ótolla haré dhoraibá duniya yiánor mazé? Hékmotor nam diyóre tuáñra dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, ar no, iín añára hoóde aijjó gura koum de tolla. Gura koumottú Rosul sallallahu alaihi wasallame cúru goijjé de. Ótolla taríkottún sobok cíko. Tuáñra tarík forai no félaiyó. Islam yián takotwala boinné de kurbani diyóre. Beci kurbani zorurot asé. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.